Karlitang sumila rohang pi aphan ahok pera kang sal long le rega jok non puta chisong momla hala bangso hem atumban ang liphan Karbi ser hon thom long li krehini sar habi amai atum pherang ke mai ke pha Ini pun ekdom lo. Tapi alang litum Kardom pini pramda mabirta long pen nili sami promila timungpi non bier tang ton pen arjupanik tha Jangmi ni phai inkora throk arni tikelangjun ahithialong arni kangsam por phai poha pormolom KSA tikelangjun aru TYC Serdihun Club KLA New Life English High School lapen Rising Sun English High School principal pen tikelangjun araratum Karlitang sumila rohangpi akarjom chomrong mialong kepali dunjia phan milur chekai dun lapen non pornita ahok pera kangsa longle rega jok ning kangsam se chepaklang Karlitang sumila rohangpi raharong supialong prakas borthagor lapen ausopo nayanmoni borthagor pososo banghini apran armudetsi me kaichokalam ki lapuan arni parde raphita ahok pera kangsai longle rega jok karbi anglong arat chisongnang bomla lasonsi tikelangjun araratum ning kangsam se chepaklang alang nitum kachisong pon laki prabjin pen Karlitang sumila rohang pia phan prabjin pen ahok pera kangsai longnangji adai ke do bangphu prakas borthakur lapen nayanmoni borthakur aphan kokthat bibek nangji laswa kangsai pleng pretiki chesong pon bomji pusi ningje pon Karbi dile news aphenangke tikelangjun pen monirambe alang litum akemang mate kadok we social media long sitame only ke theklong ji matro ke theklong ji ke goblo justice for Karlitang sumira rohangpi lasi alang litum pini dak milor che kailong kopi akemang pensi dak milor che kai ma alang litum thanga abi ponna to nang lelat nilitan tu kinong hard litum ladak tikelangjun hawar along arat lo lapen nilitum labangso Karlitang injir sumila rohangpi alang dia ahok pera kangsai kilong nangji aphan nilitum pinong we rame kendel kai pondo lakan te labang ke nilitum ladak tikelangjun area koi pen nilitum isi ke pen ke nilitum sangde la tu kangsai jong ta ahok pe long detik ke nilitum kami ladak pen nilitum kedua kapre district along kami lapuson ke bido olang la se hala tangke nang li hala so madam han kopi si message ki kai to nili hala kibidon kapre kibidon atung na phan bang ke nilitum api ako phan chendang lap na ji pusan nili ke pen message ti kantung lapan je nili methang ma jungjung se dami labang so bang ke mek ni pen thekong lo bot nili bang ke chapon elo lapan je nili hin pen tame nili thek an na bang ke nili ta sirap dun pusan nili hin pen lam the paklang to lapen nili KSA Central Committee hoy ben nili media hoy pen kadok we Assam Sarkar lapen la Karbing Long Thomas Council tum hanstame nili tum chonengri la bangso buthak RD ki pidun pen ilitum akangsai kilong wek ji phan nilihin pen KAC Chief Sir Tuliram Ronghang lapen Assam Government Chief Minister Sarbananda Sonowal Sir Panstame nilihin pen labangso media hoy pen li chonengri kangtung lasi labangso ke sabang palam lipin pen prabjin pen fast track court longwan pen alang litum phan phasi ki pi phan nilihin pen nang litum media pen nilitum chonengri lo to be akar biang long an sitame song sinang chong bom wang bom lo lasi Karlitang sumila rohang pia phan apran karmude datom phan hang till that ku alama puthak pen kadok beta aning gi pungarap ararat tungke ninje lo lasi alang li phan jongsi ahok pera kang sai long litike kadok be rasitame ington tebusi ninje pon Longri krehini sar habia mai lapen Karbi ser hon thoma mai Karbi a honghari amai atum chingrupsi pini Karlitang sumila rohang pia puthak pherangke amai ke pha Nijang Karbi along dongka mokam rong sopialo kedo Karbi hemtun along longri krehini sar habia amai pu mensing teron ronghang habi lapen Karbi ser hon thoma mai amai pu monsing minigatum nangchitong dunsi mai chingpon Kedam tang ingkora hini arni Karlitang sumila rohangpi pram kedam nang jeputhak pini longri krehini sar habia mayatum soda pen pimre pon no pusi pherangke amayalong ningche pon sumila rohangpi atum ke kiduk hektik kiduk aputhak si lapuson pran karmudet laki kichok che hektik asai pusi ningje
ninje pon phenang kya mai long lam thiki jai pon ki sumila rohang pia phan pran karmuta tuma phan chelong jora kangsai paduponang ji lapen halabang swarong along kalitang sumila rohang pia men pen ms school impon megnang ji labang swarong along la pusona school anta awededa joksi nonta lokachali ji phan sitami kiduk det ke boy det atum ki bang hem bidunang kok titilo lasi team Karbi ano atum sitami chilang pet pen la ms school apothak abang prabjin megnang popusi pini Karbi ser hong thomamai longri krihini sarhabe amai Karbi honghari adhoramamai tum chilang pet pen pini phenang kya mailong ninje pon rinti Anchotakali, Kalitang Sumila Rohang Pia Pan Apran Karmuratuma Pan ki Ahok Pet Pen Akangsai Padoveg Nangji, Lapen, Ahok Pet Akangsai Avitik Nitum Sangse Ansosisi, Nangchi Songbomla, Kalitang Sumila Rohang Pia Pan, Adukang Hoi Asontotsi, Latum Bahinia Panta Kok Tatsitami Pinangji. Dongkamukam Bendikanto Terang, Karbi Daily News. Bangso Khai Pan, Mate, Karbia Khai Pan, Ekelang Protoson si Teklong. Lasilaso Keklema bang po phan ke ahok pet akang sai nangji lapen ke latum bahini phan ke kok that asai si tipone Sumila Rohang Pi data late data of Sarthe Ronghang and Basak 2021. So I on behalf of Karbi Sir Hong Thamamai, the apex body of the Karbi society, along with Longri Kreni Sar Habiyamai, one of the Karbi Customs and Tradition Society, and Karbi Honghari Amai, the religious organizations of Karbi traditional belief and faith, was strong. Nomadi constituency ke parlopon BJP model president atum patipi ponsi ada por phai sirke bapor molompen denarong hitilong max kiron pon non molom kangda plup corona ke sopen unan ke chipajok nangji lapen max chiku benangji pu pin khat ponsi denarong hitilong max kiron asai deng pon non malom corona ke so kangda thubo majok pinang ana mulok ke so kelong ang theklang bomsi thekpon long lason sia dohok arada tum max lapen sanitizer cnc ke ong lasi laswa ke so pheri me pen kachipa jokji aphan max lapen sanitizer ari dengalong dobe nangji lapen unan ki laswa ke so pen chepa jok nangji pu pin khat ponsi pini denarong hithiani pachidong nunsi jojor cholanga tum max kachikup ke dera jo nomati constituency BJP mondal president atum patepi ponsi denarong hithialong jojor cholanga tum aphan max keron ponasai deng pon Lapen, Bangso Max Keronpon, Lakha Krinar Kep, Harakhat LSC BJP candidate, Dorsing Rohang Lapen, Nomati constituency MSC, Rites Inghi Lapen, Amar Singh Tiso EM, Lapen, Denarong, Bajar Committee Secretary, Prodip Ingti Lapen, Nomati constituency BJP, Mondal President Lapen, Nomati constituency VDC Chairman Dharam Singh Kro, Lapen, BJP Workers Atum, Doan Chitong Nunsi, Bangso Kesopen, Kachipa Jogji Aphat, Max Keronasai, Dengpon. Denarong Pen Rajiv Bay, Karbi Daily News. Nomati constituency ke parlopon Denarong Hithialong Karlitang Sumila Rohang Pia Phan Chomrong me Chomrong Swarlong ke Parjadunji Phan KSS Denarong aro KSA Denarong aro Denarong Bajar Committee VDP Denarong Tempo Association KNCA Denarong aro Employee Association Denarong atum Chipatripi Ponsi Kachikimo Amindur Asai Dengpon Idamta ni bhai kora hini jangmi pochiklo rohalo kedo prokas bordhakur lapen nayanmoni bordhakur atom inut ningkan krehini asopi kalitang sumila rohang piaphan cholangrem depen mi kaichopen apranam mudera puthak KCS denarong aro KSA den aro KNCA denarong Bajar Committee lapen VDP den aro Employee Association den aro Tempo Association den aro hamphang somdo aching petsi ni bhai inkora throk anikang sam por phai phakor Karlitang Sumila Rohang Piaphan Chomrong mi Chomrong Swalong ki parak dunji Amirur Kaipon pen minute isiapor chikimopon Lapen denarong ahithi angkangan armu chijeng ponsi Karlitang Sumila Rohang Piaphan apran karmuna sontotsi Prokas Bordhakur Lapen Nayanmoni Bordhakur atupaphan Kokthat Pinangjipu asike thepen hangponsi kachisong asai dengpon Denarong Pen Rajiv Bay, Karbi Daily News. Mati ini mekri meklang dalam nangko masih ada bangso kecing rum nangko ke ini tu mekri meklang mati kisum ke boy pen ajo ini si tum citung nangko masih kado ke pantat nili mina jung ningduk si kado ke pantat nan Fransik abdom pan langi pan la sumila pan poson na ke pachi la sonsi pachi nangko langi pan sita mi lilitum det pukali kadu kabe
ham phang asong do ang sitame la so lama bangke kadu gabe sitame ningdu sinili tum ningduk pe khangja nili tum ningje anta thekhe la si kuson si kiwi jima ke kadu gabe arata chini la pen trabjen nang ko kwan si nili tum ahin pen ningje thekcha মাত্ৰ 12 বছৰীয়া ছোৱালী এজনী স্বৰ্গীয়া সুমিলা ৰংহাংপি নিৰ্মমভাৱে যি হত্যা কৰা হৈছে এই হত্যাৰ প্ৰতিবাদত আমি আজি ডেংগৰ ৰাইজ থিয় হৈছোঁ ইয়াৰ উচিত তদন্ত লাগিব আৰু দোষীক কঠোৰতম শাস্তি প্ৰদান কৰিব লাগিব Patumi, Niphain Kora Trop, Jami Hwachiklo Ani Kangsang Por, Baji Trop Monompen, Pangching Ponsi, Howard Kehat College KSU Lapen, Howard Kehat Branch KSE Atum Patipi Ponsi, Karlitang Sumila Rohang Piapan, Milur Ke Kayasai Deng Pon. Karlitang Sumila Rohang Piapan, Ahok Pedakang Sai, Long Nang Chipusi, Howard Kehat Branch KSE Lapen, Howard Kehat College, KSU Atum Pen, Sodak Pen Kehang Patupon, Lapen, Karlitang Sumila Rohang Piapan, Apran Armuderat Mapan Sitami, Kop That Pivek Nang Chipusi, Kehang Patupon, Lapen, Prokas Borthakur Lapen, Ausupo, Nayan Moni Borthakur Atumapan, Karbi Anglong Athana Longsi, Nang Benang Chipusi, Vice President Howard Kehat College, Ananda Terang, Ahin Pen Kehang Patupon. Lapen Karlitang Bongso Sumila Rohang Piapan Puan Kelang Rem Lapen Kachunek Kaholo Pen Chenglok Pregnant Anupusi Than Bachini Lapen Nayan Moni Borthakur Lapen Prokas Borthakur Banghini Apanta Karbi Anglong Athanasi Wan Ernang Chipusi Cultural Secretary Resma Rongpipia Hinpen Pachini Pon Lapen Karlitang Sumila Rohang Piamen Pen School Sitame Panong Pipen Kikim Kerang Pinangpo Lapen Karlitang Sumila Rohang Pi Akomlin Sitame Rohalong Silamda Nang Popusi KSS Central Committee's Assistant General Secretary Ajoyrang Chihon Pen Than Pachini Pon Howard Kehat Pen Longbamon Rophar Karbi Daily News Kachikeng tang lo lagi kachikeng tang sila phan ke kerosene lo kopi ma diesel lo kachok lo lama me pacho delo ame thang ke chikai puja kaprek ke than bom athek hala ame thang dum ame thang si society me che kachok puja la he ma sol chu ke dam tang hala asu pu ta la song si thang sita me la ke tum thek dak lam la ke ituma stata kroi nang ne la pen kaprek tum state media isi ni paklang do la ke hala assam fast pulong paklang do parni si ke dam tang ni ne aprang hala ke paklang bang ke la ke ame thang si society pusi Jepaklang sita me lage kali itum lage pura honde pa melo lage la tum si pati vek lo la pen ke pati cho taglang non a phi an birta itum ke long nun tu bang ke lage alang li phan ke jolang rem det puta itum bang atu tu long lo itum thek long lo media social media long ko pine face long same itum thek long lo lage asu pi phan jolang rem det lo a phi ta ko pregnant po anda itum bang atu tu long lo sila bang ke tum ning duk pi non a por itum bang ke thek long lo da India along puno India angkang long da Karbiang long Assam ben cheng long na hok kapre ka big dim long tame suarlo tumbang ke la an safe ede ra son si the an si non lapu pine bom ma la tum kwanang deng si dam bom ma la pen la tam ito tum phan rat tum phan bang la pakla thek nang pu la pen la lo ni le ko chuning ri ki kang tung bang ke la da Karbiang long Thomas Council phan chuning ri kang tung bang ke la dak Karlitang Sumila Rohang Piamen Pen School bang impudet nang pu hala da West Karbiang long long ko nama ahem adung alang li phan let Sumila Rohang Pi Memorial English School pula puson ma ingpu pi danang pu la bangen ni le CM sar tumpan mate Karbiang long Thomas Council la non ke do bom ma tumpan si chuni ni lo la pendo chulang itum la bangso ingjir mate bongso e prane dam jui ro halom same alangli akumling ma hadak selam nam nai alangli akumling nang selam vek nai pusi ni tumbange chuning ri lo Karbilo charle song la pen la pu Harhat College Student Union tum same athema alangli akumling jong si tum selam lo pulo tang de monon pitai tumai chikimulong wer po la pen chini po momo itum isumar din hut pustame akai hut pustame komalo Sumila Rohang Pike pulo tang de nonason history donang po sila bangen itum chuning ri lo si prabjin pen la school la pen la kumlin selam nang po la pen adai do bang pu bang pi tuman prabjin ben phasi bang pinang po la pen non mat pedar de pin pen compensation tangka bang lak ingko tangka pibek nang po Pinya berita bangke lapuan si kangton boneglo dome thakme kurang